Jadi nyoe keuh nyang jeuet lôn sampaikan meusaho. Jadi uroe nyoe hana lé maop sajan awaknyan. Jadi bék na teuk istilah peugah, oh, walaupun rakyat dipiléh ôn Bush, teutap tuléh teuk meunang awaknyan. Nyan kon nyan, nyan maop keuh, hana lé nan. Ha, jadi lôn peusan bak ureuëng droeneuh mandum wilayah, teuntra-teuntra nyoe teutap kawai. Kawai suara rakyat. Meunyoe jisipak sigoe lé awaknyan kursi, awak droeneuh sipak lhée goe. Dua boh double jih. Beuneuteupeu. Karena uroe nyoe kon Jawa nyoe ôn Bush. Teungku Fadil nyoe, Syekh Fadil kon Jawa, bansa Aceh. Jadi bék na lé main kekerasan. Bék na main kekerasan, bék na jak gertak-gertak rakyat. Nyoe ka lheueh lôn sampaikan dan lôn surukan mandum teuntra-teuntra wilayah dong sibagai pasukan perdamaian. Kalon mantong, nonton mantong. Soe nyang rakyat piléh, bah piléh keudroe, toh nyang piléh. Jadi bék na istilah untuk jak sipak-sipak kursi, jak sipak tong, jak gertak-gertak rakyat, jak peutakot-takot, hana. Meunyoe awak blaih nan disipak sigoe, ureuëng blaih noe akan tasipak dua goe paléng ubit. Jadi kana pakon? Sama-sama. Peue nyang harôh tateumakot keu ureuëng nyan? Keuneuk bansa Aceh jih bansa Aceh, toh bansa Aceh. Beda jih awaknyan meunyeurah, geutanyoe hana meunyeurah. Nyan beda jih. Nyoe nyang beda, jih meunyeurah, tanyoe hana meunyeurah. Awaknyan panglima meunyeurah, tanyoe mantong teuntra nyang beutôi-beutôi dong bak garéh peujuangan. Nyan mantong perbedaan jih. Maka uroe nyoe lôn cuba himbau mandum bansa lôn nyang beutôi-beutôi teuntra uroe nyoe nyang hana ipeureumeun Puteh Muzakir Manaf, nyang teuntra uroe nyoe disia-siakan, pat mantong droe di Malaysia, di rantô, pat mantong meusaboh. Neumeusaboh bak ôn Bush. Lôn kon tim sukses memang, tapi di lôn siap untuk lôn fasilitasi untuk nyoe bersama-sama keunan. Walaupun lôn kon tim sukses, tapi nyoe peureulée tapeumeunang ôn Bush ureuëng nyang carông. Seumoga Aceh ukeue beudipimpin ureuëng carông. Ya, bah, jadi nyan nyang harus tanyoe peukuat laju. Kita kon masalah benci keu Muzakir Manaf. Bék salah tu. Jih memang hana mampu. Peue tapaksa mantong. Malée droe tanyoe tu. Malée tu. Ha, jadi nyan mantong. Lheueh nyan ka ikhianati peujuangan, dikoh beudé, dibubarkan teuntra, teuntra 25 Mei hana itong jaweueb. Ijih di euforia, ka jak meuwa-wa ngon Prabowo, ya kan? Digok i Prabowo, Jakarta, bacut dalam makot, peuji teumakot i Prabowo. Nyan ban cara peue tapeugah beuhe that. Ha, ka abang. Ha, jadi nyoe keuh peusoalan uroe nyoe, karakter dipoh mental oleh si Muzakir Manaf. Jak meuwa-wa, padahai hana peue tateumakot keu ureuëng poh bansa tu. Ha, jak meuwa-wa ngon nenek tuha meuwa-wa. Ha? Ngon Megawati. Nyan ban ureuëng bangai meuteugom. Jadi nyoe nyang harus lôn ulang-ulang bak ureuëng droe. Nyan ban ka uroe nyoe dihina droe keudroe. Nyan ban uroe nyoe dicok mental-mental hana droe peugah hali uroe nyoe. Jadi nyoe sangat memalukan. Apalagi singoh meunyoe ka jeuet jih keu gubunur. Oh, baeu. Malée hana teudoh, hana teuboh muka malée. Ha, nyoe nyang harus lôn peukuat bak ureuëng droe. Maka oleh sebab nyan, rakyat uroe nyoe ka cerdas. Rakyat uroe nyoe ka beuhe. Rakyat uroe nyoe beutôi-beutôi hana lé jak deungoe angén-angén syeuruga nyang hana deungoe. Janji-janji buta nyang hana deungoe lé. Janji-janji palsu hana deungoe lé. Nyoe, meunyoe nyoe ék tahancurkan keukuatan si Muzakir Manaf dan rakan-rakan, maka peujuangan Aceh Merdeka akan ék tagerak lom. Ék tagerak lom. Karena hana meukaleueng lé ngon awaknyan. Ék tagerak lom. Insya Allah ék tagerak lom. Meunyoe teuntra ka meusaboh, nyoe karena momentum tapeusaboh teuntra bak garéh peujuangan. Cuma teuntra beujeuet takawai ôn Bush mantong. Takawai ôn Bush bék sampai diintervensi oleh Jakarta. Ketika diintervensi, berarti kita yang bergerak. Ha. Meunyoe Muzakir Manaf nyan diba mesin teken tu, mesin angguk. Mesin teken, mesin angguk. Hana toh saoh, mesin pak jih. Dan geutanyoe hanjeuet lé tatinteung ngon awaknyan, karena na asèe peulacak di samping tu. Karena ié bui sugot duek di ateueh, asèe peulacak akan na ngongong-ngongong di, ka meukaleueng ngon awaknyan. Ka geutanyoe, ha, seakan-akan ka karu sama keudroe-droe. Tapi meunyoe ôn Bush nyang duek sipil, ketika ternyata hana lagèe harapan, nyan mangat that teugerak. Mangat that teugerak. Ha, jadi hana meukaleueng sasoe lé. Mangat that teugerak. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe, lôn walaupun kon tim sukses, kumeubabeh-abeh, kuhimbau, kusurukan bak bansa Aceh, Semoga bansa Aceh nyoe bersatu padu, peumeunang umbus, peutalu awak nyoe. Tujuan jih peue? Semoga awak nyan sadar. Karena pengkhianat meunyoe hana tapoh lagée nyan, han sadar. Ha, karena lôn peugah, pengkhianat risiko jih dua boh tadi. Risiko udeb awak nyan. Nyang saboh adalah hana dipercaya oleh rakyatnya. Nyoe ka teujadi, hana dipercaya pengkhianat. Nyang keudua, hana dipercaya oleh musoh. Oleh musoh jih, nyang musoh tu sama hana dipercaya lé. Nyan pengkhianat. Dan kemudian akan dihabisi oleh musuhnya. Nyan ureuëng-ureuëng nyang beurokon jak meuwa-wa nyan akan dihabisi dengan cara awak nyan. Nyang keudua, rakyat pun akan menghabisi, akan dihabisi oleh rakyatnya. Nyoe jih risiko sebagai, nyoe terbukti uroe nyoe 2024. 20 thon rakyat ka habéh saba. 20 thon rakyat ka habéh saba. 20 thon teuntra-teuntra ka habéh saba. Nyoe ka habéh, ka klimaks. Ha, jadi di sinoe keuh meunyoe ureuëng droe peugah ka klimaks keucewa, ha, mari geutanyoe tameusaboh droe mandum teuntra dari teumieng. Nyan mandum garéh teumieng peuleumah bak awak nyan. Bahwa beutôi-beutôi geutanyoe hana tajak deungoe lé pengkhianat nyan. Peuleumah bak awak nyan. Bahwa teuntra uroe nyoe mantong solid. Ha, walaupun uroe nyoe geutanyoe gohlom hana lé tajak muprang. Nyoe keutika singoh memang umbui hana keuadilan, hana ék dijalankan lagée harapan, beudôh meuserentak aju. Beudôh serentak aju. Hana meukaleng-kaleng lé. Ha? Nyoe salah saboh cara untuk tapeuseulamat cit. Tapeuseulamat maruah bansa Aceh, bék sampai dianggap oleh ureuëng luwa geutanyoe meupaké GAM ngon GAM. Bék sampai dipike lé ureuëng luwa, teutapi geutanyoe GAM ka beusatu, beusatu padu deungon GAM nyang beutôi-beutôi GAM. Tapi nyang peungkhianat nyoe bah keudroe, akan gadôh keudroe, akan dipoh lé rakyat nyoe. Akan dipoh lé musoh. Nyoe lheueh jeuet. Ha, nyang peungkhianat-peungkhianat nyan akan dipoh lé musoh nyoe. Ha, deungon cara musoh. Dan tapoh lé rakyat deungon cara rakyat. Toh cara rakyat, berarti bék lé tabi dukungan sapeue-sapeue teuhadap awaknyan. Bék lé tajak ikot keumando awaknyan sama sekali. Nyan cara rakyat. Ha, hana meucéh deungon keukerasan nyoe. Oh, na asie-asie peulacak adeuek keuneuk jak cuba rawong-rawong bak nyan. Hana le lé. Ha? Geutanyoe tinggai tabi asie peulacak payah plueng. Kali nyoe harôh tabalek meunan. Bék jak peutakot-takot rakyat kali nyoe. Bék jak peutakot-takot, jak gertak-gertak rakyat kali nyoe. Ha? Karena nyoe sama-sama bansa Aceh. Peue teumakot jak gertak-gertak. Sigoe digertak jih, lhée goe tabalah gertak. Peue nyang ka masalah man? Nyoe nyang harôh lôn beukuat kali. Pakon lôn peugah meunoe? Na bahasa rakyat bék piléh kamoe. Ya, teungku bék piléh kamoe. Santri bék piléh kamoe. Ha? Mahasiswa hana peue piléh kamoe. Nyan bahasa. Tapi meunyoe meunang teutap kamoe. Karena peue? Kamoe nyang akan jaga tueng juga. Kamoe nyang akan sipak tueng. Kamoe nyang, oh, hana peue ka cuba kali nyoe. Sinoe na tim khusus, teuntra-teuntra. Ha? Teuntra-teuntra nyang beutôi uroe nyoe akan didong deungon cara beutôi, akan dibela nyang beutôi, akan dilawan nyang zalim, akan dilawan nyang beutôi-beutôi uroe nyoe nyang jak peutakot-takot rakyat. Nyoe keuh teungoh tapeusaboh uroe nyoe. Nyoe tapeusaboh uroe nyoe. Ha? Lôn ka lôn peugah, lôn hana meurusan ngon Bus. Lôn hana meurusan Syafadil. Nyoe lôn ateueh nama GAM, ateueh nama GAM independen, ateueh nama GAM nyang dipeukeucewa. Ateueh nama GAM nyang hana ipeureumeun ureuëng 25. Nyoe dari awai, sigohlom na Bus, sigohlom na Syafadil. Nyoe lôn momentum ka kuteumé. Ka kuteumé untuk peusaboh keu teuntra. Nyoe keuh cara lôn nyang jeuet. Cara laén han jeuet, lôn péng hana. Watée kujak sidroe ku, kai peugah nyoe, kai peugah jih. Untuk kupeusaho ureuëng-ureuëng droe. Hana bu deuk tajok makanan pajoh bu cok droe hana. Paléng ék tabi dua lhée droe. Meunyoe meuribée, meuploh ribée, hana. Nyoe keuh cara Teungku Meutuah nyang lôn meu'en cara, seumoga beu-ék lôn peusaho teuntra keumbali nyang disia-siakan oleh Muzakir Manaf. Nyoe cita-cita lôn. Kon jak piléh gubunur, cita-cita lôn. Lôn ureuëng nyang mantong pike teuhadap Aceh Merdeka. Lôn nyang mantong hana lôn teurimong Aceh lagée nyoe dipeungeut oleh Muzakir Manaf. Hana kuteurimong. Uroe nyoe ka lheueh lôn peugah, lôn saksi udeb bahwa Muzakir Manaf ijak di Jakarta. Si Radak Darwis Jeunieb, si Dokto Jenny, si Malik Mahmud, ijak limong droe awaknyan. Peue ijak di Jakarta? Nyoe deungoe. Troh keudeh Jakarta, bahwa peue peugah, kamoe akan meucalon droe gubunur. Nyoe nyang ata ka lewat nyoe. Kamoe meucalon droe gubunur. Asai kamoe beujeuet meucalonkan droe. Nyang keudua, kamoe beuna dukungan dan keumeunangan. Nyang keulhée, bendera dan merdeka hana lé kamoe pike. Nyang keupeuet, perdamaian teutap kamoe jaga. Nyang keulimong, hana lé prang ipeugah di Aceh. Meunyoe kamoe meunang gubunur, hana lé prang, hana lé perlawanan. Nyan bahasa nyang teutuléh disampaikan bak Azwar Abu Bakar dan dilakée dukungan bak SBY. Nyoe saksi udeb. Nyoe saksi udeb. Na kureueng aja. Lheueh dimeunyeurah, lheueh dipoh taloe peujuangan Aceh Merdeka, lheueh nyan dipeugah lom bendera dan merdeka hana lé bak awaknyan. Maka pajan diék bendera? Sampai kiamat hana ék bendera. Maka bendera nyan tinggai dipeubloe-peubloe mantong sebagai produk politik awaknyan untuk nyang mita-mita jabatan tok. Nyoe keuh maka alasan pakon han diék bendera beuneuteupeue droe. Arti jih gara-gara awaknyan. Seubeutôi jih bendera nyoe ka jeuet peuék. Ka na dua krek bendera, peukheuntiang. Pakon han jeuet peuék? Hana ipeuék di awaknyan. Ka na janji. Karena meunyoe awaknyan jeuet gubunur hana ipeuék bendera iba. Nyan nyoe beuneuteupeue lé ureuëng droe. Lôn saksi, lôn di Banda Aceh nyoe. Meunyoe salah lôn peugah haba, reukam jok bak seperti gerombolan paléh nyan. Jok. Meunyoe beutôi hana ilakukan lagée nyan. Jok lôn di Banda Aceh, hei, 1 kali 20 jeuem lôn kujak. Nyoe peureulée neupeugah ulôn droe syedara-syedara lôn. Jadi bék jak peungeuet-peungeuet rakyat, bék jeuet dipeungeuet teuntra-teuntra bangai jeuet peungeuet. Hah? Meunyoe teuntra-teuntra nyang keucarông hana keumah lé peungeuet. Siôn bendera han ék dipeuék lé awaknyan. Peue peugah panglima. Meunyoe memang awaknyan ka dipeubloe peujuangan Aceh Merdeka, ka dipeubloe bendera. Wali-wali dipeubloe lé awaknyan. Mantong na peugah nyan panglima, mantong na peugah na jok sigoe teuk keu ureuëng bangai. Meunyoe kon ureuëng droe dilap nyan, meunyoe kon ureuëng droe memang ureuëng-ureuëng hana meuoh saoh lé ka udeb nyoe. Hah? Ka na meulih ngon awaknyan. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan. Maka lôn beukerucut bansa lôn, teuntra-teuntra, lôn rui bulée. Karena nyoe sabe nyang cita-cita lôn. Ingin kupeusaboh teuntra, ingin kugusuk ulée teuntra. Seumoga ureuëng droe beuna ureuëng nyang peurhatikan. Beuna ureuëng droe nyang na keumando keu ilom, nyoe nyang lôn harapkan, hana laén di lôn. Karena lôn kon tim sukses. Karena lôn seperti hana piléh gubunur. Tapi hana tapiléh gubunur, teutap gubunur neuna. Karena Aceh lam NKRI, gara-gara awaknyan dimeunyeurah, geutanyoe teutap ka normal lom Aceh lam NKRI. Hana lé teuntra, hana lé beudé, hana lé panglima, hana lé struktur neugara di peungasingan. Nyan gara-gara awaknyan. Bék hana neutupat deungoe haba di ureuëng droeneuh. Kiban ka kupeutrang han trang-trang cit. Meunyoe kon memang beukeuh beusodoe, meunyoe kon memang fanatik buta, meunyoe kon memang aneuëk-aneuëk cuak beurokon, meunyoe kon memang aneuëk-aneuëk Jawa ureuëng droe sinan beurokon, awak-awak milisi dum. Na ci bayangkan uroe nyoe si Tagore di Aceh Teungoh. Padub na dipoh bansa di Aceh Teungoh, huh? Oleh milisi. Diak meuwa-wa ngon milisi nyan. Diak dukong milisi nyan si Togir. Nyoe bukti. Padub na si Prabowo ipoh bansa. Yak meuwa-wa. Hana buta mata ureuëng droe. Hah, buta mata. Sementara yang sama-sama GAM disia-siakan, dilantarkan. Aneuëk yatim janda yang akibat dipoh lé milisi hana itong jaweueb. Akibat teuntra-teuntra nyang uroe nyoe dibelot keupada GAM, harôh hana lé dijaga. Polisi nyang dibelot dari kesatuannya hana lé dibuyue. Sementara milisi-milisi nyang dipoh bansa anu, nyoe ureuëng di meuramé-ramé nyang meugot-got. Na kureueng aja. Nyoe barô lôn teupeue nyan informasi nyan. Barô lôn teupeue informasi nyan. Di milisi sideh si soe nan si Tagore, Tagor, Tagore. Si Tagor. Nyan uroe nyoe sajan PA. Na badia, na biadab. Hah? Uroe nyoe si Prabowo sajan awai, na biadab. Udah. Uroe nyoe SB sajan awai, na biadab. Uroe nyoe Megawati nyang peugot dom, yue pajoh iek, yue pajoh ék bak rakyat. Awaknyan di lôn meuwa-wa. Na biadab, udah. Di na biadab. Lôn nyoe, lôn nyang tanyong peutanyaan. Na biadab, ci jaweueb jih. Biadab that. Bah lôn jaweueb ilée. Lôn tanyong, lôn nyang jaweueb ilée. Biadab that nyang lôn. Keucuali hana neupakék até manusia. Hana neupakék akai manusia. Hana neupakék até manusia, baru hana teuh jawaban. Meunyoe neupakék até manusia, meunyoe neupakék até ideologi Aceh Merdeka, pasti na jawaban. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Pasti teuh hana ék takalon nyan ureuëng poh bansa teuh. Huh? Biadab brat nyan Daniel. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Huh? Nyoe nyang harôh lôn ulang. Maka lôn woe, lôn woe keunoe Banda Aceh. Huh? Seumoga ureuëng droeneuh beulôn dampingi ureuëng droe, teuntra-teuntra di lapangan, di wilayah. Meusaho. Karena meunyoe nyoe jeuet tajalankan lom, akan jeuet talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Karena lôn peugah peujuangan Aceh Merdeka nyoe harôh na teuntra. Peujuangan Aceh Merdeka nyoe harôh beutôi-beutôi bék meukaleueng ngon teuntra meunyeurah. Maka tapeutalo lé teuntra meunyeurah nyoe, baru droe tajalankan ideologi Aceh. Meuhan jeuet lé Teungku. Ka keu deka-deka sampai kiamat, deka, deka. Sementara teuntra-teuntra nyoe hana soe lé rekrut. Teuntra-teuntra nyang ka disia-siakan oleh Malik ngon Meusaboh hana soe rekrut. Nyoe lôn hadir. Ukeuneuk rekrut keumbali meusaboh droe lé bak keukuatan Ôn Bus, seumoga tapeumeunang Ôn Bus, tapeutalo awaknyan, baru droe na keukuatan kontrol kheun. Baru hana beureh Ôn Bus, baru tamain-mainkan lom, filem-filem lama jeuet tamainkan lom. Nyoe nyang lôn sampaikan. Meunyoe seumpat meusaké ka bangai meuteugom, malée até eu ligop. Nyan gubunur. Keuchik hana tapiléh sidroe jih. Meunyoe kon di aba-aba nan panglima. Keuchik hana tapiléh. Nyan ban bangai. Bangai seujak lahé. Hana jeuet hai lé, hana jeuet tapeurunoe lé nyan. Nyoe bangai seujak lahé hana jeuet tapeurunoe Teungku. Nyan hana ubat peurunoe nyan. Maken tapeurunoe, maken salah. Peue baca. Maken tayue papai, maken salah. Memang hana nyang paleng bangai seubangai jih. Mukadimah hana lewat. Dibaca konsep han jalan. Kiban tajak piléh sidroe gubunur nyan. Masya Allah. Oh, auzubillah min zalik. Nyoe lôn peutrang di uroe Tuhan. Di uroe Tuhan. Oh, neupiléh silakan. Beutôi piléh hana meudaleh, silakan. Lôn ka kupeutrang. Teuntée hana payah tayue piléh bak rakyat. Dimeusumpah. Dimeusumpah rakyat. Beuitak geulanteue. Soe-soe nyang piléh, nyan rakyat meusumpah. Lheueh meusumpah keudroe nyang piléh, soe-soe nyang piléh beuitak geulanteue. Nyan ban beungéh rakyat keunoe. Nyan ban beungéh teuntra-teuntra uroe nyoe, beuneuteupeu lé ureuëng droe. Maka oleh sebab nyan, wahai syedara lôn, nyang panglima-panglima, nyang beutôi-beutôi panglima, nyang dari Tripoli, meusaboh. Jak tameurapat, tameusaboh droe dilée dari keukuatan GAM, nyang tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, bahwa GAM nyang hana meunyeurah mantong na. GAM nyang hana meunyeurah mantong na. Nyoe keulompok nyang meunyeurah. Nyoe keulompok nyang hana meunyeurah. Nyoe jeuet tapeuleumah, padub na le mantong teuntra nyang hana meunyeurah. Taikot dalam sipil. Karena ya, Gubunur Bustami nyan bansa Aceh, berarti sipil. Meunyoe tapeugah peujuangan, leubeh rayeuk peujuangan rakyat daripada ureuëng nyan. Tanpa rakyat han ék jipeutheun lam prang nyan. Hana soe ék peutheun, hana ureuëng jak mita beudé. Hana ék peutheun, hana ureuëng jak bloe beudé. Hana soe ék peutheun, hana ureuëng jak kirém bu sigoe-goe. Han soe ék peutheun Teungku. Meunyoe hana rakyat. Uroe nyoe jak geureutak rakyat. Teumakot jak geureutak droe nyan awak-awak nyang peuté meunyeurah. Bék teumakot. Nyoe tanoh geutanyoe. Meunyoe jak peureulée geureutak, geureutak Prabowo keudeh. Geureutak SBY. Geureutak si Megawati. Bék ngon Megawati ka meuteungkui lagée mie sakét. Oh, that brat dilam. Ngon rakyat droe ka geureutak. Ka kulakée asoh. Dilakée asoh ya wayang, lhée goe talakée asoh ya wayang. Hanjeuet meungalah lé. Hanjeuet lé tabiarkan. Awaknyan bék jak peutimang mong droe sinan. Ka lheueh ipeungeut rakyat, ka lheueh ipeungeut teuntra tu. Uroe nyoe tajak jok lom keu awaknyan. Nyoe nyang lôn peugoe sabe. Maka oleh sebab nyan, nyang tainginkan geutanyoe, bék lé mupake-mupake, nyan tainginkan. Meunyoe awaknyan jak geureutak-geureutak, bék teurimong. Peue jak geureutak rakyat droe? Peue jak geureutak sesama bansa? Peue Jawa nyoe? Jeuet lagée si Hercules jak keunoe. Nyoe Hercules Jawa-Jawa. Nyang preman nyan, keuneuk jak peurayeuk preman lom nyoe, na biadab. Ikeuneuk ba preman lom. Ka iteupeue kana rakyat hana lé nyang dukong. Ka iteupeue teuntra-teuntra wali, teuntra-teuntra Teungku lah hana lé jak dukong awaknyan, ka kon ka pungo jak dukong awaknyan. Maka ikeuneuk ba preman. Na paléh. Jak ba, jak meungon ngon milisi, jak peutakot rakyat lom, na paléh. Paléh that jih tadi. Nyan, dali paléh awaknyan. Dali poh lôn teuntra-teuntra Teungku lah. Ya awaknyan tu. Nyoe dali. Nyoe harôh lôn peujeulaih bak ureuëng droe. Seumoga ureuëng droeneuh sibagai wilayah teumieng beudôh teuntra, peukong teuntra, di sinan teumieng nyang beutôi-beutôi teuntra hana meunyeurah. Peukong inan. Maka geutanyoe ka tatarek keumandu lagée sot lom. Bak saboh uroe taangkat panglima gantoe meusaji manam. Bék ya peugah-peugah panglima kai meunyeurah pih mantong peugah panglima. Nyoe uroe nyoe lôn keuseumpatan nyoe kumeu'en. Cara hana kutu'oh lé Teungku. Ka habéh cara kumeu'en. Hana kutu'oh cara, kupeugöt geurakan han jalan, kupeugöt nyoe han jalan, kupeugöt jéh han jalan. Kana mantong rayeuk maop si Muzakir Manaf kana ka lheueh péng. Kana jak ba-ba nan panglima. Rayeuk maop. Uroe nyoe rakyat ka geuteupeue. Nyan adalah maop-maop nyang hana. Jadi nyoe nyang peureulée sampaikan, maka beudôh teuntra-teuntra nyang asli, teuntra-teuntra nyang beutôi, meusaboh droe. Meusaboh droe tajaga Aceh. Tajaga Aceh dan tapeumeunang Umbus dan hana peue lé tapiléh Muzakir Manaf, kana jih adalah na limong boh dosa paleng rayeuk. Nyan na jeulaih? Na jeulaih? Ha, jadi nyoe, paleng 15 menit tu. Ha, okey. Jadi lagèe nyan syedara-syedara lôn beumuphom, ureueng droeneuh, nyang penting sesama ureueng droe bèk dijak peugeureutak-geureutak. Dan bèk na geureutak rakyat droeneuh. Ha? Bèk dijak ayue geureutak, na geureutak rakyat bèk teungku. Bèk na bahasa-bahasa geureutak rakyat. Oh, hana piléh ka keuh ureueng droe nyang tim sukses blah nan, bèk that nak paksa. Ikeue awaknyan anggô, watèe ka troh lapangan neukalon, oh, rakyat teunyata hana piléh lé, ureueng droe neuseungab mantong. Bèk na peukarat-peukarat rakyat. Ha, bèk na deungoe awaknyan, oh, meunyoe neugeureutak-geureutak, bèk, bèk. Nyan harapan lôn. Kareuna lôn teupeue, le cit teuntra-teuntra nyang sajan Muzakir Manaf nyan, teuntra nyang beutôi. Tapi kareuna hana meuhojak protokol, jak keunan. Ha, dinoe neuseurah bak rakyat. Kareuna ureueng rakyat ka keucewa raya. Ha? Nyoe taseurah kareuna Aceh nyoe milék rakyat. Ha, seurah bak, ho na piléh rakyat tadi. Ha, ilôn pakon kubi keuteurangan bahwa hana piléh Muzakir Manaf, nyan meunurot lôn memang jih, memang hana jeuet sapeue ai. Memang malèe geutanyoe jih. Nyoe nyan tapiléh. Nyan lôn bi, oh, neudeungoe, alhamdulillah. Hana deungoe, nyan teuseurah ureueng. Ka lôn peugah, bak saboh uroe Teungku Syeki hana piléh-piléh lôn peugah. Meunyoe tapiléh nyan beu tatanggung jaweueb singoh, ngon Allah tatanggung jaweueb. Ka tateupeue cit ureueng bangai tapiléh lom. Nyan harôh tanggung jaweueb ngon Allah. Ka tateupeue jih mukadimah hana lewat. Ha? Watèe na keuhancuran Aceh lom keutika memang awaknyan cit, nyan tanggong jaweueb ureueng droe ngon Allah. Nyoe neupaham. Ha? Jadi nyoe keuh kareuna pakon na pilihan. Ha, meunyoe neupeugah noe brok, lodeh brok, berarti mungkin si Muzakir Manaf paleng brok. Bèk tapiléh nyang paleng brok. Meunyoe tapeugah rot noe göt, lodeh göt, mungkin Muzakir Manaf cuman göt, tapi rot noe paleng göt. Nyan bandingan jih. Jadi piléh nyang paleng göt. Meunyoe neupeugah pikeran di ureueng droe na sibagian kok, oh, nyan saban brok mandum, kon na? Piléh bèk nyang paleng brok. Na sibagian, oh, nyoe göt, mandua göt. Kon na bahasa, mandua göt Teungku Syeki. Neupiléh nyang paleng göt. Ha, neupiléh nyang paleng göt. Jadi meunan, nyang bèk karu-karu. Ha, teuk taeu teuk total bansa Aceh, soe nyang piléh perubahan, soe nyang piléh ortodok plus. Nyan takalon teuk. Teuntèe lôn yakin bansa Aceh nyoe bansa cerdas, bansa na ileumèe. Ha, barokon teumakot amai geureutak-geureutak. Uroe nyoe hana peue lé geureutak. Kareuna teuntra ka meusaho ngon Ombus mandum. Ha, kareuna kon meusaho jak ikot peurintah Ombus, meusaho jak peumeunang Ombus. Apabila bak saboh uroe awaknyoe jeuet keu teuntra pengawasan pemerintahan. Ha, nyan taciptakan teuk kawan pemerintahan, apabila hana beutôi, apabila hana adé, maka keunoe beugerak. Nyoe akan tamainkan teuk meugantoe KPA. Peue ma KPA? Ha, KPA hana jifungsikan. Tok jak jeuet keu andurbu PA. Kon sayang. Sedangkan KPA janji barokon lheueh meunyeurah peugöt KPA. KPA Komite Peradilan Aceh. Seubeutôi jih nyan komite nyan adalah untuk kepentingan mandum bansa Aceh. Kon kepentingan partai PA. Ha, kareuna uroe nyoe KPA ka muphom cit, ka ipeuralat awaknyan, nyang cok mangat awaknyoe padub droe, Malik Mahmud, Zakir Manaf, Radak, Nurdin Jeunieb, nyan nyang cok mangat, uroe nyoe pih ka muphom. Le that KPA nyang ka keucewa. Ha, jadi nyoe keuh lôn peugah, nyang KPA nyang keucewa jak bak Ombus, hana meudeh. Kareuna Ombus bansa Aceh cit, kon bansa Jawa. Nyan GAM-GAM, nyang mantong nan GAM, kon nan KPA, nyang mantong GAM nyang hana peutamong dalam sistem KPA, nyang mantong GAM beutôi, ha, jak keunoe. Hana peue jak keudeh. Nyan kareuna GAM meunyeurah. Hana peue jak keudeh, jak keunoe. Nyang peunteng uroe nyoe, phon tapeuseulamat Aceh, tapiléh gubunur nyang muphom di bidangnya. Nyang carông, nyang na peundidikan, peundidikan agama, peundidikan umum, peundidikan pemerintah, nyan tapiléh. Nyan na bak Ombus. Pakon nyan tapiléh? Kareuna nanti akan teujadi peumerataan ekonomi. Nyan awai akan jicetak kader-kader baru nyang carông-carông lam peundidikan, carông-carông lam pesantren akan jicetak lé awak nyoe. Nyoe tujuan jih. Meunyoe nyan ka na, berarti peujuangan Aceh Merdeka seumaken jeuet talanjut. Talanjut deungon takirém aneuk-aneuk, apa kheun, nyang berprestasi u luwa nanggroe, seumoga jeuet keu diplomat-diplomat internasional. Nyan kiban cara. Nyan baru ka itamong peujuangan beulanjut lom. Teuntra teutap, ha, regenerasi teuntra teutap tapeurayeuk laju. Nyan cara jih, nyan hana karu-karu dah. Kareuna geutanyoe phon ekonomi di Aceh ka hana lé meukelompok-kelompok, tapi ka deumi keu peumerataan, bèk jak pike keulompok awak nyan tok. Nyang beujuang rakyat, Teungku. Rakyat nyang beujuang. Jadi bèk na anggap eunteuk awaknyan dua droe tok nyang beujuang. Le that teuntra, 25 ribèe teuntra nyang beujuang barokon lam glé. Uroe nyoe nyang jipakèk tok meunyoe na 100 droe teuk meunyoe na nyan. Na itong lé keudroe. Hana mungken lawan 25 ribèe teuntra laén. Hana mungken. Karena uroe nyoe lôn ka lôn bi saboh gagasan, pikeran, seumoga teuntra-teuntra nyang beutôi-beutôi peukeucewa di Peuti Malik Meusagbeh tamong bak Umbus. Cara jih tapoh awaknyan ilée. Tapoh mental awaknyan ilée. Ban awaknyan ka hana lé soe dukong, berarti ureuëng-ureuëng nyang na lam teuntra Muzakir balek lom bak geutanyoe. Karena geutanyoe uroe nyoe, banmandum akan tarangkul keumbali, tasusun keumbali, beugöt keumbali, beurapi keumbali. Aceh nyoe beuna keuadilan. Meunyoe awak si Muzakir Manaf na 100 boh rumoh, beunalah keu teuntra meusikhan boh rumoh. Nyoe 100 boh rumoh, sikhan rumoh hana keu teuntra. Kiban na adi? Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak ulôn droe meuulang-ulang. Ha, maka oleh sebab nyan, mari nyoe keuneuk mugreb, mari ureuëng droeneuh bék ragu-ragu, bék teumakot digeureutak, nyan han jeuet. Karena uroe nyoe hana lé nyang geureutak. Hana lé nyang geureutak uroe nyoe. Meusidroe hana lé nyang geureutak, pane jeuet man. Ha? Karena ka jiteupeue le that teuntra blah noe. Ka le that teuntra blah noe, blah déh han jeuet lé uroe nyoe. Ha? Karena nyan teuntra-teuntra tamong le damé tu. Ha, peuteuntra-teuntra droe teuh, peupanglima-panglima droe teuh. Ha? Nyang teuntra Peuti Muzakir Manaf, Iradat, Darul Jeunieb, si Ayub cit ka meunyeurah, panglima meunyeurah. Nyan hana tahitong lé. Nyan hana hitong lé siat panglima muda. Nyoe nyang aneuk-aneuk miet ban tamong nyoe. Panglima droe, panglima muda, panglima inong, pat sagoe, ha? Pat gli taék uroe nyoe. Nyan sabe ceurita. Ata cit hana ék, ata cit hana jeulaih sagoe. Hana jiteupeue wilayah droe mantong. Peugah di sagoe nyoe, peugah di sagoe jih. Ha? Nyang teuntra beutôi seungab uroe nyoe. Nyoe bék lé seungab. Teuntra-teuntra beutôi bék lé seungab. Tripoli, lôn peumulia keu droe, bék lé seungab. Neubeudôh. Ha? Lôn nyang na mampu tok kubi seumangat ureuëng droe neubeudôh. Ha? Uroe nyoe lôn hana cara laén. Kuat kunjungi ureuëng droe hana cara lôn. Lôn hana péng, péng bak Muzakir Manaf mandum. Ha? Péng bak si Radak mandum. Nyan keukayaan ureuëng-ureuëng droe, hak ureuëng droe bak awaknyan mandum. Jadi wajar lôn hai lôn keulileng ureuëng droe deungon cara meunyoe hana lôn peusiliek deungon pilkada. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe. Meunyoe hana lôn peusiliek, sampai rakyat Jakarta hai kuwoe lé keunoe. Nyan ban ekonomi abéh tibak pike deka, deka, deka sabe. Abéh peue-peue na. Muzakir Manaf sahoe péng, sahoe péng. Darul Jeunieb sahoe péng. Ha? Peugah di bendera. Wahai bendera, awaknyan hana peuék. Seumoga beujeuet keu produk peugah-peugah mereka tiep thon. Asai ka toe pilkada, peugah lé mereka, bendera. Nyoe ureuëng dipeungeut bansa Aceh seucara trang-trangan. Nyoe keuh lôn peugah bak bansa bék sampai hana neuteupeue. Nyoe ban ka ipeungeut bansa trang-trangan bék hana neuteupeue. Nyoe keuh tugaih lôn. Oh, nyoe dôb ka lôn peugah trang-trangan, mantong cit. Nyoe beutôi-beutôi teuntra droe, beusoe droe, atawa kon teuntra, peuteuntra-teuntra droe. Nyoe nyang umum jih lagée nyan. Atawa aneuk miet bak rayeuk nyang na di dalam keuluwarga toe awaknyan. Nyan keuh inong nyang garang-garang. Nyang teuntra beutôi, ka jak na jak pot-pot sawét, na nyang jak u glé, na nyang jak u laôt, na jak meukat, na jak u Malaya keudroe, hana tatuho-tuho dum jak. Ha? Akibat uroe nyoe, hana lé keubeursamaan ngon awaknyan. Karena sajan awaknyan soe? Cina, Batak, milisi, nyang sajan awaknyan uroe nyoe. Ha? Nyoe sajan awaknyan uroe nyoe. Beuneuteupeu lé uroe nyoe. Nyoe kon fitnah. Neurasakan keudroe. Kana peungawal, kana nyang jemput aneuk jih, ka meusoe jemput. Ha? Nyan ban keuhidupan jih. Na gawat kah? Gawat that keuhidupan jih. Keuhidupan ureuëng droe, kiban? Ureuëng inong droe meubeudak hai tabloe. Di inong jih, barokon jak u blang. Nyoe ka jeuet keu ibu, nyoe ka jeuet keu ibu jih, kakak ini, kakak itu, hai tadeungoe, hai takhém. Ureuëng meunyeurah, tajak peurayeuk-rayeuk lom awaknyan. Nyoe brat ilak. Nyoe brat that-that ilak meunyoe. Jadi nyang barokon awak jak u blang jih. Awak jak u blang. Hah? Haba that. Igok eu lagée umbôi, inong jih haba na sikula, umbôi igok na jak sikula. Ha? Na carông igok. Nan cit, peue kheun Syekh Fadil. Inong